Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej mus saib peb lub zos yog no nyob rau teb chaws Kas Las Koos Luam Phaj Npaas na. Lub no yog ib lub zos tob tob siab heev nyob puag saum roob na yom. Ntawm no yog ib lub zos thaum thawj yog lawv muab ua xa nas na, tab sis ua mus ua los ces deb dhau lawm, ces cov no mus nyob coob coob ces lawv cia muab ua ib lub zos li no lawm. Nyob puag saum roob no kuj yog los kwv dej los, dej nyob deb tiag tiag na, dej nyob puag nram kwj ha xwb, lawv cov muaj tsheb xeeb ces lawv coj thauj kom tag pem thauj los xwb na. Thaum lub hnub yuav poob li no mas kho siab tiag tiag li lawm, lub zos no nyob tau nco pa tshaj plaws. Thiab lawv tseem xov laj kab li thaum ub xwb na, tso qaib tso npua pawg lug li no xwb. Tej kev no yeej muaj kev mus los lawm tiam sis mas lub caij ntuj nag nkaus heev li yom. Caij ntuj nag nkaus heev neeg yuav mus tsis tau, lawv nyeej ko taw xwb, ho lub caij ntuj qhua li no neeg thiaj mus laib xwb na. Lawv tseem xov vaj zoo li no, cas peb Hmoob es qhov twg siab tshaj ces nyob qhov ntawd xwb. Lub zos no nyob siab tshaj plaws li os, nyob puag saum ib lub roob yom, tej roob hav mas kho siab npaum li no lawm, txog pem no mas ntsia tau xwb os. Thiab tej teb chaws no yog ib lub teb chaws uas kho siab cuag li na. Ntev ntev ib xyoos mus ib zaug xwb es thaij tau ib qho me me no no xwb. Kuj muaj tsheb es khiav mus khiav los li no, tab sis mas lub caij ntuj qhua no thiaj khiav tau li no xwb os. Lub caij ntuj nag ces tej no ces nkos li nkos xwb os. Tso qaib tso npua pawg lug li no xwb na. Me nyuj me tus ces tseem tso pawg lug, ho me qaib quav qaib quav npua ces tsw ntxiag tej no xwb yom. Ntev ntev mam mus txog ib zaug lawv lub zos no hu ua zos Hab Nkaj Leb yom. Ntawm no kuj yog kuv thaij lawv lub kuj npua thiab nrog rau ib co npua ntawm no. Cov npua no ntxim qab tshaj plaws li. Cov npua no mas npua toj siab lawv pub pob kws xwb mas noj qab heev li os. Ho ntawm no kuj yog kuv tus niam laus ib lub tsev yom, es kuv mus thaij tau me me li no xwb os. Kuv thaij tau ntau ntau tab sis mas muab lwm pov tseg tag lawm. Ces laib ib qho me me no coj txiav peb saib tej no kho kho siab nyob tau cov loo li thwj thaum ub na, nyob tau uas kaj siab tiag tiag li os. Nyob pem no ces ntsiag mus to tsis muaj qhov xam nyas li yom. Ces xov tooj los faib tag lawm thiab es thaij tau qho me quav no xwb os. Ces ntawm no kuj yog kuv ib tug niam laus kuv tij lub tsev na.